Hola cultivadores, ¿cómo les va? Acá tenemos dos ventiladores, dos fans, dos coolers, dos turbinas. Vamos a ver las diferencias, ventajas y desventajas que tienen. Tenemos por un lado un BT Fan. Vamos a ver si se llega a ver. Ahí tenemos BT Fan CT4B25. CT es el modelo, BT Fan es la marca, en realidad el importador. 25 hace referencia al espesor este de acá, 25, 2,5 centímetros, 25 milímetros. AC, corriente alterna, 220 voltios, 240 voltios. Esta es la frecuencia de la red eléctrica y la corriente que consume, 0,08 amperes. Impedancia protegida, ¿sí? Y por el otro lado tenemos otro BT Fan con las mismas características, solo que no dice 25 como el otro, que decía 25. Este es más grueso, tiene 35. Hace también 220, 240, 50, 60 Hz y consume más corriente, 0,14 amperes. Vamos a hablar un poco de estos dos coolers, que son los más utilizados para la fabricación nacional de los paneles LED BT Fan. Por un lado, tenemos que considerar que tener un indoor es algo ruidoso en general, ¿sí? Por más que por ahí tengamos un panel LED que no utilice cooler, tenés siempre cierto nivel de ruido, ya sea por la interacción, la extracción, la ventilación interna, el aire, si se usa un aire acondicionado, siempre va a haber un pequeño piso de ruido. Lo importante es que si vos compartís el lugar donde dormís con tu indoor, va a ser molesto a la noche, ¿sí? Esta es una de las mayores quejas que existen en cuanto al ruido, que es ruidoso, ruidoso. Bueno, acá tenemos dos coolers, vamos a ver qué tal. Por un lado tenemos este de 25, que es particularmente silencioso, ¿sí? Cubre las expectativas necesarias para la temperatura del disipador, las cubre, o sea, sirve para el panel LED. Tiene un poco menos de revoluciones, pero a su vez es menos ruidoso que este de acá. Este consume más corriente, es más grande, tiene más revoluciones, pero es más ruidoso. Con lo cual, si vos estás durmiendo al lado de tu indoor, te sugiero que utilices un cooler BT Fan de 25 milímetros. Si estás alejado de donde dormís y querés utilizar algo de más potencia, podés usar el BT Fan de 35. Vamos a hacer una prueba a ver si se siente el piso de ruido, para ver qué tan ruidosos pueden ser. Vamos con el primero. Vamos a darle vuelta. Ahí vamos. Se siente, es muy silencioso. Me está costando acá conectarlo. Y por el otro lado tenemos el BT Fan de 35. Vamos a hacerle la prueba para ver el ruido que tiene. Dado vuelta. Hay mucha diferencia en el ruido y en la potencia, claramente. Los dos son viables, los dos se pueden utilizar para los paneles LED. Uno sale un poco más caro que el otro tiene un poco menos de revoluciones y otro es un poco menos ruidoso. Pero los dos sirven. Sí, es un dato importante. Y en lo que es fabricación nacional se van a encontrar paneles armados con estos y paneles armados con estos. Sí, ninguno es mejor, ninguno es peor. Depende de cómo lo quiera aplicar cada uno. Si te gustó el video, dale like,
compartilo, comentalo y suscríbete. Saludos.